Ntawm no yog chaw hauv pham Phuv Nyis na. Kob nag mas tas los no sab mas haib tiag tiag. Los mus vau tsuam kev kiag no, tsob ntoo no. Nyob kiag niam xwb qhov rooj xwb, kawm ntawv zov cov poj niam nyob no. Ces vau mus tsuam kiag qhov no no. Au peb nyiaj. Haib heev no. Thej vas das khiaj haib no. Tab ntshai heev dua. Au heev koj, ntawd tsis mas txob. Ua cas tij? Ua cas ua tag nrov tsi? Ua tag fais fab xov saum no lawm. Fais fab xov saum no ces, tam sim no ces cov tsheb nres coob kawg tom no lawm, khib nyiab ces nplooj xyoob nplooj ntaus ces ntau tiag tiag li. Fais xov saum no, nplooj nyob saum no, txaus ntshai tas li hnub no. Kob nag no haib tiag li. Ntuj nag haib tiag li. Txaj cov kev no, ntoo vau los tsuam cov kev no los mus ntsuam lub tsheb tom no lawm. Txhob nej mus saib lub tsheb tom no, saib ntoo tsuam cas lawm, saib txoj kev no, lub ntoo cuag no, xav fais poob tag no. Peb nyeej lub, lub khauj na, loo mas thab, thwj khun npaum. Haib tas tas li. Txoj kev no, no tos. Tsev niam tab laj no ces nyob ntsiag twb to no. No lub tsheb os, ntoo vau los tsuam no. Nws tom khiav los ncaj qhov no cas ne, tsis nws tom khiav los ncaj na qhov no na, nws khiav los ncaj ces ntshe tus ntoo saud tis vau los poob los raug lawm. Tus ntoo loj loj no, tus ntoo loj loj no vau los. Ntoo, tus ntoo loj, loj tiag no. Los rau qhab no, qhab no tawg tag no, lub tsheb no khuv xim tiag tsheb no. Xauj haib mus ni. Rau lub tsheb no tawg no lawm tsoom phooj ywg. Tsheb no ntshe tom khiav los ncaj qhov no. Lub hab tab laj kho tsheb ces ntoo ntoo lawm. Tsis no, tsheb no nws muaj khoom noj muaj dib muaj taub li ntawd tsheb no. Los mus phab no, txaus ntshai tiag. Tab laj puas taig no. Tsob ntoo no, tsob ntoo no yog vau saum no los lawm. Vau saum no los mus rau qhov no, txhaj tsob ntoo no tawg tag no. Tsheb ces puas tag no, khuv xim nws tsheb no dhau lawm. Tsheb iav tawg. Tsheb iav tawg no lawm. Tawg no, qhov nej pom no lub pob tsheb zoo no na, tsheb tawm khiav los ncaj no. Xim tiag. Lub nib phu di lej mas ho ni na. Phu ni de, npua tiab, cov qhov phu ni de. Mas nrhiav los lej mas ho ni qhov vas. Mas nrhiav los lej mas ho ni na mas, phab loo mas na maiv hab mas thwb na mas nrhiav, mas nrhiav mas coj los phe ni, maiv nyai phe ni mas coj thiab ni. Hais li qhov nej pom no na. Rov qab los pais los puag tod hab zoo cas na tsoom phooj ywg. Nws peb qaum hnyiab na qhov no na. Hnub no tim Hnub vas thib 4 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 na, hnub no nag los haib tiag tiag, xab maub ua peb teb chaws no. Haib tas tas li, teb chaws no, cog peb cog teb chaws peb lub tsev kawm no peb cog xyoob ntoo ntau xwb na, ces cov xyoob cov ntoo no loj loj li ces yom, rov qab av taj lais mus rau teb chaws no. Qhov no lawv hais tias xab phaj peb luab ne, kawj mas caj xaj ces kawj mas caj ib phaj nyub, phaj nyub no qhov no. Haib tas tas, ua tau fais tawg pib plej saum no lawv hais na, tab sis kuv tsis tau los txog. Haib dhau nkoj dhau lawm li ntawd xwb, sib ntsib dua. Hnub no yog hnub vas thib 4 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 na, thaum sij hawm yog 4 moos xum xum na, tuaj kob nag no los rau sab Luam Npas no na.